kaso ng COVID sa sinabi ng munisipyo, alagad, sinabi kayo na kinakaipon manggiray na doble ang pag-iingat kan publiko. Yung mananggad, basta ingat-ingat sa nakita ha. Ani po na natabangan tanggo sa tuyang sa diri day mo lakitan kan COVID-19. Padagos po ang pagkatong asistensya kan lokal na gobyerno kan legaspi sa mga legaspenyo sa mga publiko. Tunay kayo ng pagdisibir ng mga manok asin organic nin mga sibo asin iba pang klase nin organic chicken asin pambahog sa mga paraoma sa pagikang Legazpi City Veterinary Office. Oh, ayos man ha. Ini po mga tugang nangyayari sa barangay. Ini daw pagkatapos na ma-realizar may kinaraman sa 3 milyon na grant hali sa national government na pinag-inisyar kan LGU dahil kay Negosindang breeding center sa barangay Bangkiruhan, Legazpi City. Lugar na iyo po mga tugang ang pinagigibuhan asin posibleng magdakon ang mga siwo o lahi sa sinabi ng lugar. Ayos. Bueno, pero ang the best talaga sa manok, ang native, adi. So, yun na native baga, tutungan mo, isalba si Ramji. Bugtakan mo ki tapayas, bugtakan mo kitang lado, kung bako, sabawan mo, talbatam, muerte ang pagkaon. Pagkatapos mga tugang tuko-tuko ka sa butaka, timplahan mo ki Jim's Coffee, dabe. Kapuan mga buhay na manong bareta, mga tugang in the morning, digdi po sa DZGB. Buhay na manong bareta sa Morning Hirit. Sige, 21 minutes, pasado po, alas 5 din pag-aaga. Nasa linya po si Pading Alar Mario sa dagdag na report. Hali dyan sa luwas. Good morning, Padi. Go ahead. Good morning, Padi. Sabawan. May feedback. Hello, try again. Hello? Okay na. Yes, go, yan. Okay na yan. Klarado na, go ahead. Sabi ko, masabaw-sabaw kita. The best yan. Maski sabaw sa ano, sa indong manok o sa kataning mong manok? Oh, dahil naman ako ka. Kaisto, dati sa krokod. Ayan. Ngunyan, igwa ka sa diri ng manok. May istorya ka pangating ko. Oh, the best yan. Depig babahog ki sukan baga sa mga feeds. Sa mga sa gilid-gilid sa ng mga tukaon, masiramon. Yes. Okay. Sige. Informasyon dahil man pagbabawal at pagbisita, pagsimpa ngunyan kay Nuestra Señora de Salvacion. Yan sa tiwi, asin Oroan, ngunyan Agosto baga, asin Septembre. Iyo. Alagad, limitado sa naan crowd sa compound kan simbahan. Makaaro kan dati, asin sa laog, nagsunod kan minimum health standard. Yan ang informasyon na na notaran niya to sa mga nibotos na nagbisita na yan sa tiwi o yan na Agosto. O yan kaya bagang Agosto asin Septembre, ini ang panahon dati na normal na sitwasyon dahil panin COVID talagang tidak sa tiwi asin anuruan dahil yung bagang original na patron ni Nuestra Señora de Salvacion sa Oroan, replicate na ngayon sa sentro kan tiwi. Asin nagkapa ng dibotos na nagbisita dyan na nakauronta dahil yun na nagrongdong para sa kapistahan ni Nuestra Señora de Salvacion sa maabot na Septembre. Asin yun ang patron kan Albay. Dati-dati baga jeep nagkaparasiring niya sa TV. Totoo yan. Oo. Binabisita niya sa TV asin diretso pa sa Oroan. Pero mo niya na iguanin COVID
bago man bawal, sabi sa feedback sa tuya, agad limitado sa na crowd, dati ang compound kan si Panwag at grabe ang crowd dyan, yung jeep na may na parasirin dyan, pero yan, limitado na daw, kasi one time na nakagipan ako dyan, talagang limitado na, as in, sabi sa informasyon, sa laog mismo kan simbahan, yan, man ang pag-observar kan minimum health standard, kaya sa mga gusto magbisita dyan sa Tiwi, na man di bawal namin ang magbisita kay Nuestra Señora de Salvacion. Fiesta baga Sabado? Yun na nga Sa Sabado ng fiesta. Kung na kita. As na rin tabi, Jing. Baka ma-live kita naman, Jing. Ma-live kita 11 o'clock ang misa, no, Jing? 11 o'clock. So, si Bishop ang mamisa sa Huruan, Tiwi. Kaya, mag-irap-dok sa mga devotos ni Nuestra Señora de Salvacion. Ayan. Okay. Okay, yan ang bukaras ka mga informasyon. Diyos po na. Baguan ka, boss. Alang Mario, thank you. Salamat paringal sa report. Hali po dyan sa luwas. Basahan ta daw kamo ki rawit-dawit mga tugang na gibo po asin pinadira sa kuya ni Pading Ray Romero. Ang titulo, mga tugang kang rawit-dawit ni Pading Ray, worthy relationship. Rawit-dawit ni Pading Ray Romero kan Barangay Tula-Tula. Magandang araw po, kumusta ang relasyon natin sa kapwa higit sa ating Panginoon? May kagandahan ba ang lahat humahantong sa mabubuting ugnayan? Doon ba naiipon? Umpisa sa pamilya, maging buhay mag-asawa. Ang katahimikan ba'y nangingibabaw pa? Mga anak, magulang, umaging kapitbahay, respeto, pagmamahal, ating bang nadarama? Kung minsan ang kaibigan di mo mapigilan, ang biglang paglayo ay may kadahilanan. Munting suliranin, agad wawakasan. Dahil hindi nag-uusap, walang katatagan. Ang buhay may asawa ay hindi gawang biro. Nauwi sa hiwalayan kung hindi nagkakasundo. May kagandahan din ang lambot ng puso. Kung kilala ang kamalian, nariyan ang pagsuko o kaya pagsuko. Relasyon sa mga anak at sa magulang. Masasabing swerte kung walang kahirapan. Dahil ang pakikinig na mayroong pagalang, malaki na regalo ang mapayapang samahan. Anumang relasyon kung mayroong pangunawa, ganon man kahirap na uwi sa tama. Kung pinaiiral o kung pinapairal, aminin ang sala, walang pagkukunwari, maganda ang napapala. Malungkot ang maririnig. Malungkot ang maririnig, hindi kita mapapatawad. Kung paghihiganti, yaong hinahangad. At ang nangingibabaw, galit, hindi habag. Walang kagandahan para sa hinaharap. Kung ilulugar lamang ang ating pag-iisip, laging kasama dyan, walang hanggang pag-ibig. Matatawag mong successful dahil sa pananalig ang and a worthy relationship kung pagkakamali na itutuwid. Iyo mananggad adi.
Nagabot mga tugang. Paminsan, makatanglayo na di. Galing nga nagbabasol ka. Pero mga tugang, kung ano ang ipinangako niya to sampangan kang altar, iyo dapat iyan ang satuyang pangatamanan. Ako, yan na daiki problema an satuyang relasyon. Kaya lang paminsan, dahil lang sa pride, nagkakaigwaki, dahil pagkakaintindihan talaga. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Sige, oy, 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Grabe talaga ang kontak tago. Oh, inda. Tagunat ta, marayo na execution kan fundo kan gobyerno ta. Ito palang pirming nadidingkilan mga tugang ta. Sabi kan ko, sala ngayon paggasto nindo. Paring Mar, good morning. Anong bareta? Good morning sa mga katabangan tabay. Headlines ko niyan, Pilipinas, tandang mag-aakon ng refugees alis sa Afghanistan. Ay, talaga? Iyo, Ayos man na sabi ni amigo mo, Sisan mako ka ito. Kung gusto magdigdi. Ayos man. sabi kang ni Secretary Roque, ay maduwa-duwang isip ang Pilipinas na ako ng mga individual na naglayo sa inyong mga nasyon. Nagkawaraga sa Afghanistan, adi? Nagkawaraga sa Afghanistan talaga. Na pabayaan ni kan Afghan government. Iyo. Iyang baga, 2001, nabawi kan Amerika. Oh, duman sa Taliban, di ba? Sa nabawi. Taliban. Di, sabi baga ni amigo mong Biden, 20 taon na ngayon kagikira. Di na nga. Kaya ko na ngayon ipasa sa panlimang presidente kan Amerika. Yung mananggad, ano? Kaya tapusin ko na ngayon niya. Delikadong ma-reinforce ang US naman. Dahil, nag-ali na nga. Ope, ito nga, pagunak, mabalik. Nag-ali na. Pagunak, mabalik. Kaya kinanindo ngayaan tigigibuming pagkahalikan mga personahe ni Jan. Kung sabihin pa Babalutun ni kamuning matindi. kang binayaan kang US, dahil man pala sa Afghan government, kung kalaban-laban talaga kung sa Taliban, adi. Ang sabi ni, Paano yan? sabi ni Biden, dapat bako siyang basulon, kundi sa Afghan government. Oo, tas siyempre, dahil sinda preparadong armas o kung ano kontra sa Taliban, mas makusog palan sa inda. Ikaw ang manggaro, kundi, ang nangyari bagata, bago pa nangyari nakalaog sa Kabul, so presidente, naglayas na. Iyo, ano? Wala lang leader. Thanks, leader. Isan makuman ka ito. Salbatan ng pangyari. Di, balik sa Afghan government, Afghanistan gayo. Tamala, nakuha na nga ni sa capital, adi. Iyo, Sisan magiging leader daw kayo, adi. at sabi, mag-ibog kay bagong gobyerno. Salbatan ng pangyari sa mahaba. Hindi taran nga ni sa mga kababayan, magsabay nga kamo sa mo. Oo. Aha. Ay, na pangyayari. Mientras Ano? tanto, sabi kan Department of Energy, isiguro nindandainin mangyayaring rotational brownout sa halalan 2022. Paniguan man. Duda si amigo mong si Ruin Gatchalian. Ano ang sabi ni Sherwin, Senador? Pakarayangan nindo. Magaling ngayon matog. Pakaray nga. Manipis na ngayon, manipis. Yes, oho. Yeah, sa tanto, sobra 5 trilyones pesos na budget sa 2022. Isasumitir na ang palasyo sa Kongreso sa Agosto 23 sa Lunes. Pag-adal sa mix and match kan COVID-19 vaccine, tiglalaho man na magpuon mo niya na bulan. 12.26 na Pinoy fully vaccinated na kontra COVID-19 because the National Task Force Against COVID-19. 12 million. 12.26 26 million, ha? Roger. Mientras tantong PRRT o Presidente Duterte ng autoridad para pugulan ng COA sa pagporter sa public fund, Oo. sigun kay Congressman Lagman. Ano ba yung palita tinirada ni Presidente Suko? Ano nangyari kay ni? Nagluwas baga so... Linuwaskan ko sa mga... pero sabi kang COA, dahil man sila nagpaluwas ki press release manungod kay ni,
ang pigsautan baga sumidya. Nya no, totoo so report o bako? Ang report, recommendation da ito na subject for, ano yan, correction. Ano? So, kung sabi mo, may deficiency nga ya, so, findings and takulang ka mo mga papeles. Oh. Sabi man kan DOH, big complaint na ninda. Oh. Ito da, bako pa man final. Ngunyan, nakaluwas na. O di rimate. Baga si amigo mong Duki, tama na nga ya. Puda, kadakadakang nasita, DSWD. Ano ba ang latest ngunyan? Kasabagin na May ko sa PPA. OWA at saka PPA. Sa OWA. Sitaman Kung sa sabihin, may pag-ibuan PPA ki Infinity Pool. Oh, kung sabihin pa din, may problema sa fiscal management. Ano ba? Di na ko kagad sa patama-tama. Yung garo, pero Di man, ako do, di man kisahot na nga may nawarang o kung ano. Pero may natitino sa kuwan na bako alinsunod sa lay sa paggasto. lalo sa DOH, garo nga ya O government pagulbulon expenditures. so pag-release. Iyong nga ni, ano. Oo. Oh. Aran tabayan tata. So, hiring kasud ma, di man na inabutan, mapadagos na sa Lunes, alas 15 aga. Man talagang abutan na. And tantong, sabi ni Secretary Duque, nakukulugan na siya Iyo. sa mga aligasyon kontra sa DOH. Baka mananggad lumakaw-lakaw ini si Secretary Doc pag nagdesisyon yan. Dahil kumanda ako, kumbaga. Ha? Dahil kumanda ako. Oh, tamaray baga da. Wala ka naman kasalanan. Sabi ni Pangulo, maray magandang kwan ito. Hindi wala siyang kwan dyan. Hindi ito magnanakaw. Rodel. DepEd may pinakadakulang alokasyon sa 2022 proposed national budget. Aha. Bantang BPI, suportado ang rekomendasyon kan employers group na reopening sa giraray kan ekonomiya. Aha. 13th month pay, namimiligro sa kadaklan sa mga kumpanya dahil sa pandemya. Sus, kung pangyari, adi. Yan ang mga headlines. So, dyan kan DYZ Enterprises para sa ito pangaipo sa mga bits of radios na di kalidad, panlalabs, pang negosyo, pang disaster, asin pang edukasyon, ipiwaysin nyo yan. Basta radyo, ipiwaysin nyo na yan. Aha. Alam mo sana si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio Sendang Cintangan, dyan sa ampangan kan LTO, sin LTFRB Regional Office, Purok dos Rawis, Legazpi City. From News Bay, sini po si Marnela. Good morning! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salamat pa rin sa mga headlines kan mga baretang maruluwas sa mga periodiko nasyonal. Enot, mga tugang sa Morning Hirit. Okay, sandali lang. Oras na po para aramontan kamugtakan kampanahon. Ali dyan sa pag-asa. Busy ugaring susarong. O ito, nag-ring ha. Susarong cellphone. Hintayin natin ang kalagayan ng panahon. Good morning sa DZGB po. Sige po, sige po. Sir Ariel, go ahead po sa forecast para sa aldaw na ini. Maray na aga po. Para po sa tuyang weather forecast nung na aldaw ni Merkules, padagos na nakaka-apekto sa satong nasyon ang easterlies o anduro sa nagahali sa dagat Pasipiko. Ang kapikulan sa maghapon nilalauman na magkakaigwanin bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan. Subli pa man ang mga pulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Naluyaman hanggang sa katamtaman na doros na sa timong sirangan hanggang sa sirangan at mairal na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang nilalauman agwat ang temperatura sa maghapon, 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:33 ngunyan aga asin masulop at sa alas 6:05 nin hapon. Alidigdi sa Diyos di Pag-asa, Ariel Samudio. Sa report, hali po dyan sa Pag-asa, Legazpi. Excuse me, napadukan ako ah. Number 3, ABC. Nakaramdaman sa ko nagapon sa letrang C.
Cardo. Cardo. Pagyari sa babaga. O bueno, oras natin, 5:39. Yan pang ulat panahon mula po dyan, mga kaibigan sa Pag-asa Legazpi. Report tayo, hali po dyan sa luwasan sa linya po mga tugang si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Kumusta dyan? Yes, salamat sa BBP. Maray na aga sa mga parantabay. Tranquilo, digdi sa kuyang area of responsibility. Salamat sa Diyos na BBP. Dahil mga kaditan Good. sa mga police records kan mga hipatura. Sa iba pa niya itong mga istorya, sa ibong kan dispersos ni Congressman Fernando Didi Cabredo asin kan partner niya, si Nia Director Luis Bragaez, sa pagtutukan ng mga problema kan mga parauma, siring kandam sa barangay Busak sa Uwas, na garinat pili sirye, ang istorya kay ni, kung sa inday manigaran na realisar ini, dahil lang sa mga pag-follow up asin pagpupukpok ni Congressman Cabredo, sa mga nanunungdan na mga ahensya arog ka na niya, kontraktor, para maparikas ang pagtakod kay ni, digdi sa barangay Busak, tangani na makapagpuuna, na makapagtaranom, ana mga masiserbihan kay ningi sa mga irigasyon, digdi sa Uwas asin sa Libon. Poon sa pagkabakal kan rubber tube, gikan sa China, dari tilisiri mananggadan istorya kay ni, tagkod na matrayon pong naitawa kod ini, anadam na ini, digdi sa nasabing barangay. Nagkondosir na tabi BP, nin final testing kay ni ana niya, testigo ang DZGB News, na i-cover niya to ini, successful, buminutog na ang rubber tube, asin napabulos na sa mga irigasyon ang tubig. Mantang sa Biyernes, Agosto 20, bibisitaho na nga ni NIA Administrator Ricardo Bisaya. Kaso hapon, medyo nagkalintaran payo ni Congressman Didi Cabredo Tabi Bibi kan may nagluwas nin sarong fake Facebook account, anas fake news, an laman ang pigraratakan ang pagkakatakod kan rubber tube, tisyo ang bagong rubber tube, parehas man sa nadaan funksyon, ang sitwasyon kan lumang rubber tube. Mantang ang mga parauma piglilibong sa fake news, na ligado, suspendido o nadaa, ang pagpuon kan sa indang pagtanom, dahilan nga nita sa liwat na ito troubleshoot ang rubber tube. Samantala, daiman ki problema, ready na nga ni, nagamiton initabi BP. Taod-taod, iimbitaran ni Congressman Fernando Didi Cabredo, siniya pamayo kaniya, digdi sa Albay, si Engineer Luis Bragaez, tanganing ipasabot sa mga tao, sa mga taga-Uwas Libon, sa mga parauma, gari mapa-interview sa DZGB, para linawon ang bagay na ini na nagluwas na fake news, fake account sa Facebook, sa pagsabing nagtatao ini nin kalibungan sa mga parauma. Yan sabi bibi, ang sa to yung mga dagdag na informasyon, gari kapadagusan ini gayod, pili siri talaga, tapos na kuta na, may kontrabidang suminulpot ngunit. Yan talaga. Sunod-sunod ang gari ang probinsyano. Yan sabi BP, sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, pangan taot-taot, ang development ka rin storyang ini. Panibagong kapsag kayo din Jimmy Nasalita, DZGB News. Salamat Jimmy sa report. Ano ba talagang igwa talaga yung mga nagapko na rin, mga sarawayo. Anyway, mga tugang 17 bago magabot ang alas 6 in aga, Ange Galero nasa linya. Ange, good morning Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, 8 drug poster ang nadakop sa ikinasar na sarong aldaw na all-out drug war operation kan mga miyembros kan otoridad sa Naga City. Sa impormasyong ipinalawas kan Kampo General Siminola, nagkondusir sinda nin magkakasiblag na bypass operation katuwang ang Naga City Police Office na nagresulta man sa pagkakadakop din 8 drug personalities sa naman ining aldaw.
And at digdi, nadakop si Richmond Evangelista sa Zone 4 kan Barangay Balatas matapos na magpabakal inimin tulong plastic sa say. Nitugtutubod ang shabu na may kantidad 13,000 pesos. Labi asin man sa Zone 6 naman kan Barangay Kalawag kan Naga City. Nadakop man ang magka-live-in partner na sinda Michelle Garganta E. Romeo asin na Joji Indisyo i-ambait asin man na-recover sa indaan apat na pakete ni shabu na may kantidad 3,000 pesos. Sa barangay Tinago naman, sa parehong aldaw, apat man na lalaki na dakop sa pagbabakal ng illegal na droga kung saan nagkamirid-bidan ini bilang Sindarayan Banaag Ibaylon, Donald De La Cruz I. San Jose, Arjan Perio I. Kirante, asin man Archie Rosales I. Capistrano kung saan tulong sa simanin shabuan na nakumpiskara asin may kantidad ining 15,000 pesos. Pag-abot ni madaling ngunyan na Agosto kasunod na kumpiskar man sa sarong 54 anyos na babae sa Sagrada Familia Barangay Peña Francia Canaga City man na si Amelia Cuanyo I. Makaayo ang saro man o kaya na illegal na droga man na may gabat man na 5 gram asin 15,000 pesos man kantidad nasambitan ng illegal na droga susong sa PNP Bicola. Suma total 46,000 pesos kantidad ng illegal na droga ay nagkakurumpiskar kan mga kapulisan lalo na dyan sa Naga City. Kung kaya pasalamat man ang Kampanyo ng Ola dahil sa dakulang accomplishment ni sa indang komandansya. Sa ngunyan, nasa kustodya na kan mga otoridad ang nasambitan ng 8 tulak ng droga digdi sa Kabikulan. Ito BBP ang informasyon haliman sa kampo ang Sigalero DZGB. Salamat Ann sa report. Tali po dyan sa Luwans. Mientras tanto, Renz Luna po may dagdag na istorya. Dumang kita sa Daragalbay. Renz, good morning Renz. Ya, so maray na agad tabi bibi, asin maray na agad sa mga parantabay sa mga tuganyatong mga bareta, lugadan man at sarong pedestrian, makalis na matamaan din puminatok na rida, din sarong truck, asin nakatalbo pa sa sarong motorsiklo, digdi sa Purok 1, Barangay Kimantong, Daragalbay. Ang biktima na bitbina si Jasper Adili Novino, 40 anyos, residente ng Purok 1, Kimantong, Daragalbay, digdi sa Police Blatter sa Daraga PNB. Mantang ang biktima nagalakaw sa gilid kan tinampo, kan uminagi ang sarong Isuzu Joe Truck na pinagmamaneho ni Timon Edwin Yu, 41 anyos, residente kan Barangay 13, Patag District, Catbalogan City. Kad biglang puminatok ang sarong Rida Kaili. Asin ang resulta, ang impact kan pagputok o pagsabog kan Rida, nadamay ang sarong pedestrian. Resulta man tangan ni makatalbo ang pedestrian sa ropang motorsiklo na nagaagi sa nambita ng lugar. Kaya tulos man ining dinara sa sarong pinakaraning hospital digdi sa Daraga pagtapos ka nambita ng insidente. Kaya sa ngunyan na nagkigwa man ng promisa ang driver kan truck asin magin man ang may sadirin truck isinda ang ma-shoulder sa pagpapabulong sa nambita ng biktima na nadamay sa pagkasabog kan sarong Rida habang nagbabiyahe digdi sa Barangay Kimantong, Daragalbay. Yan naman nagkita para kaming talwa. Renz Luna, DZGB. Salamat Ren. Sorry po dyan sa Luwans. 12 minutes makalipas o bago-bag alas 6. Sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman, mga tugang in the morning sa DZGB. Ngunyan pong aldaw nin Miyerkules. Aram daw nindo kung sain asin kasuarin asin sa si Isay ang nagpasimono sa pag-imbento kan mga coins. Aloy na pala ang sinsilyo adi. Pero halangkaw ang value kaiyan kan mga panahon. Ang world first coins databi inot na nagluwag kang uminaging 600 years BC. Ni po da mga tugang nag-imbento, ginibukan mga Lindian. Pero tabi nakahadean na pinag-attribute asin konektado mga tugang sa Greece. Ini po mga tugang ang lugar na pig-apon ngunya na nasyon kan Turkey
Di po mga tugang nagluwas databi ang stylish na klase nin coins na kunhain nakasurat, nakadrawing, bako tabi pandok nin tabo. Kundi pandok mga tugang o kaya payo nin leon. Payo ki leon? Asin po, gibo siya sa pig-apod na sa electrum pero tabi na alloy gold asin silver. Ang pinakalangkaw dang value gold. Ang sunod na value mga medyo sunod-sunod na habang value is silver. Tusog mga tugang sa istorya, ang kahadian kang Lydian. Lydians pala. Lydians, walang N. Lydian. Ang kahadian na ini, iyo mga tugang nag-disappear pakalipas sa nagkapirang mga taon. Alagad mga tugang sangunyan saro na tabi siyang progresibong nasyon na pinag-aapod ngunya na modern day Turkey. Hirit sa morning hirit. Lydians palan adi. Kaya si Maring Lid. Mga tugang, sarap po databing sadit a kingdom tied to o connected tabi under the jurisdiction kang pigapon na ancient Greece. Yes. Turkey pala nagpunan sinsilyo. Adi, wala man ka itong papel na kwarta, yun databi ito ang pinagagamit kung paano ng tao, mga tugang magtransaksyon. Mantangan mga mayaman databi kang panahon na ito, yun may pinakadakol na bulawan na gibo sa coin. Pandok yun ang nata data. Di ko rin deklarado kung nata at pandok o payokili yun ang nakadrawing mga tugang sa coin. Alright, Luens, o kaya Renz Luens Barcena, may dagdag na report hali po dyan sa luwas. Apuntado ang istor. Luens, good morning Luens. Salamat tabi, Pipi. Good morning. Sina, good morning sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta. Sarong lalaking taga Barangay Kapantawan, Legazpi City, dakop sa CCTV na nagahabas nin kabangang sako nin bagas asin sarong trainin bunay sa pagsadiri nin sarong individual sa nasambitan ng barangay. Ini ang ipinarecord ni Joseph Nogales Jr. Itripul ka 51 anyos kan Barangay Bita no nakanakalis sa Aldao. Nagpasiring ini sa Operation Center kan Barangay Bita no Legazpi City para makihuro na ma-review sa CCTV. Asin sa pag-review kan CCTV, nabisto ang lalaki na tuyong demo na ipagoon ng bitan ang pangaran sa pagproseso kay Ritabi Bagabipi na aktong nangunguwa daw alig-sinsiring na bagay sa harong ni Certain Michael Howe kan Barangay Kapantawan. Dahil tanamit bidan ini, inireklamo ini sa Legazpi City Police para sa formal na disposisyon asin iparecord para matawanin na reklamo asin na matawanin formal na disposisyon man kanay paturaan may kinaraman sa siring na bagay. Kung kaya ngon yan sa pangapudan kong otoridad na magtagahingan sa paghugaring asin riparohon ang gabos na mga gamit na sa ngunya na mga panahon ang mga parahabas susog sa hipatura, talagang piharabas-bas kaya anong siring na bagay sa dayma sa buta na rason sa pirming nangyayari man digdi sa syudad kan Legazpi. Iyan tabi Bibi Sobar, mga nagtagpang istorya, tranquilo man ang bilog na mag-aga digdi sa Legazpi City PNP, kay President Bermata sa mobile unit, ako po si LBB. Salamat, Lowen Saripo. Happy birthday po kay Madam Jenny D. Happy birthday from Daraga D Enterprises and Family. Good morning, happy birthday po kay Evangeline Batalya Malaga. Ali kay MMC Early Cáceres. Happy listening po sa mga chismosa at chismosong number 1 pangyari sa Maabaka. May mga chismoso pala. Basta, mga chismoso na dyan sa hindi ko nangaranan sa lugar. Okay. Hen, tama ka na nawara tulo sa OSF. Disiplinado ang orig kaysa tao.
Kaya haloy mawara ang COVID sa katagasan kan ugali kan tao. Sabi ni 7144. Good morning. Meron na po ngayon pa lang. Ay, bakit po, morning Kuya Henry, bakit po walang sound ang FB Live nyo? Sunod niyang text, meron na po ngayon pa lang. Okay na, Jing. Thank you po. Kulang po sa PNP. Bako po ang tricycle. Ito. Good morning. Hapot ko lang po sa PNP. Baka po ang mga tricycle nagabiyahe dyan sa National Road, Legazpi, Lane, Ninda, ganito, gilid lang po. Nata po taday na sunod dyan. Permi na sa gitna ang tricycle. Kaya dai mo bosinahan, dai magilid. Baka pwede po manawagan sa PNP na pigataram ninda sa side padalagan ng tricycle, shoulder kandalan. Tama ka po sa observation mo. Good morning kay Tano Ayala dyan sa Barangay Buyuan. Good morning, makauyam talaga ang LCWD. Malabog ang tubig, taod-taod mawara na naman. Luwens, mobil, PPP. Paki-kwan daw tabi, pakibisitahin daw tabi isang pwede makauron ta si manager kang LCWD. Takasahapon, grabe sa reklamo sa Bugtong, sa Mauyod, sa Gugun. May mga area sa Legazpi din tubig, nag-aabot alas 12. Roger. Pag-ikaw daw tabi si manager, taday na ko na nakukontak si PIO baga, si Richard. Di ko na kontak, gariba ng number gayon. Kaura na daw si manager dyan na sa programa nga hapot. Papadahil sa Playstore naman. Kwanta, may kapareklamo talaga. Pero ang simana na ini, o dyan da sa may Bitaano, 2 simana na sa Gugun, 2 simana. Roger. Sa Bugtong, karakol kang lugar na daing tubig, lugar minabot da matanga, ha? Roger, PPP, tayo ngawan. Pakipasari daw taon dyan, saan hapotang program si manager? Roger. Okay. Thank you. Happy birthday po kay Martina Jane MJ Clamar Ebrada kan sa iyang first birthday. Yes, happy birthday na lang. Grabe po talaga ang sa relocation site anuling bata saan urig. Grabe ang pakiriparo man tabi ay mabata da sa urig. Belated happy birthday kay Vincent Tabuhara sa kasuhapon, sabi ni Bracadyo. Kabangan dakol ay sus ko may daya da sa ilaw. Sumbungan na nin doon sa apek. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay na. Well, okay na. Wala na. Sa kita ano yan, ha? Sa mga greeting. Good morning kay Dr. Chris Gianan. Sabi ni Pading Chris Gianan, Pading Doc. Kanya ko, jing, tayo ko numerong litrang C. Kanya ko, liter siya nakaramdum sa ko. Sabi ni Pading Dr. Chris, baka nga Pading Chris nakaramdum si mo. Good morning, Tabi Padi. Dr. Chris Gianan, nanda ko yung padihon. Yes, Padi. Hindi man agad pigramdum ako, Padi. Sabi ni Amigong J, number 10, baya amigo, ang nakaramdum sa imo. Kaya nga ni Jay, kung naman nagkairisipan mo na naman na baka mananggad. Baka mananggad. Happy birthday kayo kay na to, Evangeline Batalya. Okay? Good morning sa mga taga-Mayaw, Uwas, Albay. Kumusta lang po sa may mga pangaran na Marites, Pasay, lalo na sa mga taga-Matnog, Daraga, Albay. Okay, wala na. O, sa Facebook Live tayo, bata. Matimpla kami ni so Jim, kumusta Jing ang timplada mo Jim's Coffee Jing? Okay ka? Okay ka man Jing? O ni si Jing matindi ni habang nagkukuti-kuti kan mga ekipay kan DZGB, nakatimpla siya kan Jim's Coffee. Bata sabi ni Jing, mapasadit-sadit daw nga ako. Gusto na Jing magpasadit-sadit. Isa na Jing baka todol kan.
Kiniblit ka niya, gumujing. Ay sabagay, Jing, magpasalit ka ba ng Jing? Kung numayawang ka talaga, Jing, gari kasi agamulak talaga ang ilinggo, Jing. Agamulak. Ano, di ba? Sabi ni Saren, Neptuno, good morning po. Maiden Velasco, Rimitar, hello po sa mag-ingat po sa lahat. Oh, good morning daw. Ingat po lahat na Bicolano from Rizal. Yan. Sabi ni Gloria del Castillo Montas, watching from Tanay Rizal. Emelina Ludana from Forokfor, Bagong Bayan, Daraga Albay. Peter Roca, ito, Bukabil, yan, from Tabaco City. Lauro Leo, happy birthday po kay Kapitan Alan Canon, kan Kumadkad Castilla Sorsogon, from Canada. Yan. Kapitan Canon, Alan Canon ng Kumadkad. Ha? Happy birthday sa mo, sabi ni Lauro Lau na from Canada. Okay? Jane Bermas, morning po. Hapot ko lang po kung anong kaipuhan pagbiyahe. Tama pa Sorsogon kay Puan po baki travel pass. Iyo po. Kay Puan mo tabi ki travel pass o kaya letter of exemption para makalaog ka po sa probinsya kan Sorsogon. Travel pass po or letter of exemption. Hali po sa LGU kung saan ka po nag-star. Morning po from Sydney. Sabi ni Vicente Bolaños. Sa Australia nga ni, may mga estado man naka-lockdown mo niya. Pero pa ang kaso sa Inday. Watching from Makati City, Chit Pardinian. Anita, okay na to. Armengol Belches. From Zambales, good morning, Tabi Migo. From Grateful Bread Store, Baskaran. Kulit Rosel. Good morning po sa mga taga-Oro Heights, sabi ni Lucky Nieva. Yun na. O, bueno. Mga tugang an mga, sandali lang din, tabaka may pahabol na greeting sa tuya na globe number. Happy birthday po kay Teacher Babylin Bermas ng Kawayan High School. Yes. Good morning, teacher. Happy birthday po. Happy birthday kay Peping Alvarado. Happy birthday kay teacher. Okay na to. Kay Madam Babylin Diaz. Tigdi po sa Kabugaw, Legazpi. Permimon wala tubig, mabuhay, mabulos matanga. O, di mo na? Allowance. O niyo, Kabugaw, Legazpi. Tod sabi sa ang hapot, papadumanan ko na lang sa LCWD para ma-interview tatabi si manager. Agum ko po happy birthday kay Joan Manga Belga from Gilbert Belga. Yan. Happy birthday. Magayunon po sana ang Highlands. Kaso pagbaba mo sa Pinarik, madiklumon na kung gurano kagayon sa taas, iyo man ka safe pababa. Warang ibang street lights pababa sa Pinarik, katakot lugod. Okay. Sige po. Okay na? O, sige. Tayo paabutan na concern nindo sa engineering. Akala nagkareparo kang engineering office. Mga tugang at mga bareta, susunod na. Basta morning, Sa morning Hirit. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daibig sa sayang. The Red Horse. Kada turo. May sirap. May pusog. May simpa. Kaya kada turo, bawin. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Bigwaman na itabang, Nigito barangay, Salamat po di congressman,
Kami ang mga kababaihang ibibig sa barangay sa Lustre, Pinugatan, Albay. Inyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na! College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School Grade 7 to Grade 10, Senior High School Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dati mapadaog, asin dati mapatumba. Bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Yan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama, pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Big moment ni Mami! Explain mo! Sa may lukso! Big shot ang Big Milo Plus sa grocery cart! No! Nakascore in big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy rich in nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Sunday Light. Uy, musta? Ito, si Best. Ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready. Doble
ready. Kaya ta, doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Radyo Malagon ka ito. DZGB ngunyan. Anain, pirming nanginginutan. Always number 1. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DZGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Miyerkules, digdi po sa DZGB, headlines kan mga darakulang bareta. Sobra po sa 4,000 na katao ang nadakop sa Kabikulan dahilan sa pagsuhay sa minimum health protocols, ordinansa para sa border control, restrictions, pigadalan kan Hunta Provincial. Talado Nasyonal, 5 trilyon pesos sa 2022 budget. Susumiter na kan Malacanang sa Lunes. Lahar o kaya Labor Secretary Bello, positibo sa COVID-19. US President Biden, binasol sa kariribukan sa Afghanistan. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa ladon lokal. Gibuho ng ordinansa, an executive order na ipinaluwas kan gobyerno probinsyal may kinaraman sa border control restrictions kontra sa paglakop kan COVID-19. Sa regular na sesyon kang Hunta Provincial, sinabi kan Vice Gobernador na si Grex Lagman na kinakaipuhan mananggad na maging ordinansa ini tanganing magkaigwanin matarom ng ipon sa implementasyon kan mga natukahan sa Committee on Health sa pamamayo ni Kinatawan Eva Ribaya sa na magkaigwanin hararom na pag-aadal sa mga bago mabakunahan asin iba. Lalo na may kinaraman sa ordinansa na iyon ipinapasunod sa mga maabot na aldaw. Sobra po sa 4,000 katao sa Kabikulan ang nadakop dahilan sa pagsuhay sa ipinapasunod na minimum health protocol. Bantang ang local pandemic task force nagkusog naman kan sa indang o kaya umantang ang local pandemic task force nagpakusog naman kan sa indang mas maigpit na lakdang tanganing makurtar ang paglakop kan COVID-19. Sinabi ni Police Major Malo Calobaki, tagapagtaram kan Police Regional Office number 5 sa Campus Imyanola na poon sa Agosto 8 poon kan Agosto 8 hanggang 14 ang police unit sa iba-ibang probinsya kan Kabikulan nakarehistro nin 4,539 na mga persona na nagsuhay sa minimum health protocol sa una ang paggamit ng face mask asin face shield asin pagsuhay sa social distancing. Yan dras tanto mga kaber na manok napapakinabangan na ngunyan kan mga enot na beneficiaryo. Al Armario sa detalye. Pagkinabangan na ngunyan kan mga enot na beneficiaryo
ang mga kaber na manok na ipinanao ka na Bicol Party List sa mga barangay. Dili sa sinabi ni Congressman Pido Garbin Jr., sa panahon mo niya ng pandemya, nakulang tabang ini sa mga residentes, libreng siwo, libreng bahog na ipinanao na Bicol asin Department of Agriculture. May mga nainot ng bonds, kaya ngunyan ang pagtinabangan na ini. Pwedeng daoson, pwedeng pabunayon para ma-earman sa iba. May mga masunod pang distribusyon, kaya magalat-alat ka na sa mga interesado niya sa mga barangay dahil daw diretsong programa ini ka Bicol asin kan sa Department of Agriculture. Alarmarion, DZGB. Nasa 4,314 health workers sa Bicol Region ang nakaresibi na kansa ng Special Risk Allowance sa primerong pago kaini na pinagdistribuer kan Setyembre 19 hanggang Disyembre 19, 2020. 2,334 health workers sa second wave asin dugang na 20,550 o kaya 24 medical frontliners ang nakaresibi kan Active Hazard Duty Pay o AHDP. Ini ang ipinaluwas na update kan Department of Health Bicol Center for Health Development kung saan ang mga natawanan ng benepisyo iyoan hali sa mga pribado asin mga pampublikong hospital. Sigon sa nasabing ahensya, wala pa sindalin nare-receiving written complaint manungod sa mga daipa na itataong benepisyo. Mientras na ipinaluwas man kan DOH na ang propuesto ang SRA nakadepende sa mga dokumentos na pigsusumiter sa indang opisina kung saan ang mga local government units ang magdideterminar kan mga kwalipikadong resipiyente. Kang SRA asin EHDP basado naman sa guidelines kang Department of Health. Ang Legazpi Albay Chamber o Chinese-Filipino Chamber of Commerce asin gobyerno lokal kang Legazpi magtatabakan daw sa pagbabakuna kontra sa COVID-19. Report kay Ans Galero. Magtatabangan naman ngunyan ang gobyerno lokal ni Legazpi asin man ang Legazpi Albay Chinese-Filipino Chamber of Commerce manungod sa kampanya kan pagbabakuna kontra sa COVID-19. Ini matapos na aprobahan kan sanggunian panlungsod kan Legazpi sa paagi kan resolusyon ni City Councilor Lilibet de Bacolangan an sarong resolusyon na mataunin autorisasyon kay Alcalde Noel Rosal na maglaog sa sarong Memorandum of Agreement o MOA kasabay an nasambitan ng organisasyon para sa nasambitan ng katayuhan. Paliwanag ni Councilor de Bacolangan sa resolution number 15-0264-2021 ang LAC-FCCI nakakuha naman ng approval gikan sa gobyerno nasyonal na naglalaom na makatauman ng Sinovac vaccines. Sa syudad kan Legazpi naggagamiton man kan sa indang mga miyembro pati naman ang mga empleyado sa syudad kan Legazpi. Dahil ang digdi hihagad mo niyan kan nasambitan ng organisasyon at asistensya kan gobyerno lokal para sa pag-implementar kan bagay nini sa lindong man ginara kan guidelines na pagpapautog kan Department of Health. Firmado naman ni Alcalde Noel Rosal ang lakdang na ini alaga na ipanin eksaktong petsa kuno arin na talagang formalmente mangyayari na ang nasambitan ng bagay. Dagdag na bareta, Ans Galero, DZGB. Naipadara na kan Bicol Medical Center Blood Bank and Transfusion Services ang 300 na screened blood sa National Kidney and Transplant Institute Manila at in St. Luke's Medical Center sa Quezon City. Sigon sa BMC, inibilang parte kan sa indang commitment na marealisar ang sa indang bisyon na safe blood for all. Ang mga pinadarang dugo sa duwang hospital nagsisimbolo nin pagpapahiling nin pagsuporta asin pagpromote nin bayanihan o pagtatarabangan sa tahaw kang kadifisilan darakan pandemyang COVID-19. Nagpapasalamat man ang BMC sa mga volunteer blood donors hali sa local government units, pribadong organisasyon asin ang partner stakeholders kan Camarines Sur asin Camarines Norte na padagos na nagsusuporta sa indang blood donation activities. Sa ibong nalado, ang restrictions naging matrayumpo man giraray sinda o kaya sa ibong kan restrictions naging matrayumpo man giraray sinda sa programa sa BMC Blood Zonal Network.
Mental health kan adolescent dapat tawanan ng prioridad sigon sa Department of Health. Lowens Barcena sa report. Nakapudan si PRTPH Medical Specialist 3 asin Psychiatrist Dr. Maria Angeli Lorbes Morico sa publiko na iprioridad man kiraray ang pangangataman kan pigaapod na mental health kan mga adolescent uning sa mga teenager na nagtataas na ang edad ngunya na nasa katahawan kan pandemya. Ini ang ipinagunampitan ni Dr. Morico sa virtual press conference on Mental Health Advocacy and Awareness Campaign on Adolescent na inatindiran kan DZGB News na maski minsan nagkakaproblema tugad ang parent-to-child relationship dahil sa pagbabago nin mga behavior o pag-uugali nin sarong adolescent o ining sa mga nagsusurusulti rito o kaya nagdudurod na kagitay pasana, dapat pakusugun man kan mga magurang ang pagsabot sa mga ini pero dapat na ipapasabot man sa mga aki ang dapat tindang mga responsibilidad na gibuhon para dahil madanyaran ang sa indang mga futuro. Sa pinagkahalapa kan sesyon na ini ipinagdoon ni Morico na mas kidainin face-to-face class taro digdi ang dapat ang mga aki normal man giraray ang pagkaturog kung halimbawa alas 11 o alas 10 banggi ang katurog sa face-to-face class kan mga nakalihis na aldaw. Dapat iyo man ang gibuhon para may proper na pagkaturog ang mga aki asin mapangatamanan ang mental health. Saro pa si pinagdoon ni Morico na dapat pakusugon man ang komunikasyon sa mga ini asin maging alerto sa mga pagbabago kan behavior kan mga aki nga ni na mapreventaran ang ano man napatibaadan sa salud kan sa indang pag-iisip. Masing si DOH Regional Director Dr. Ernie Vera nangapudan man na suportaran ang siring na programa asin magpartisipar sa mga programa kan Department of Health may kinaraman digdi nagigibuhon pa sa mga masunod na aldaw. Mga dagdag na bareta kay Basidro Boymata sa Mobile Unit, ako po, Shelby. Sa giraray na nakuakan pulis kasanggayahan ang pagiging Best Police Provincial Office para sa taon 2020 sa bilog na nasyon katakod kan selebrasyon kan 120th Police Service Anniversary na may temang hangad na kalinisan sa kapulisan, kapaligiran at komunidad, ibayong gampanan para sa pangkapulisang integridad. Mismong si Provincial Director Police Colonel Arturo Bruwal Jr. ang nagresibikan award of recognition na dahilan para pasalamatan man ni Governor Chis Escudero ang mga pulis kasanggayahan sa paghatod din serbisyo para sa sursugon kay bahan na ang marahay na pag-ugali asin suporta sa pagtaunin komunidad o sa komunidad nin rason para sa giraray na makuha ang pinakahalangkaw na pagmidbid. Nagpasalamat si Brual sa gobyerno probinsyal asin sa mismong mga residentes sa suporta asin kooperasyon sa sendang programa asin pangapudan na magtiner o mamantener ang katrangkiluhan sa nasabing probinsya. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Solid Waste Management Lecture mas pigpapakusog sa mga barangay. Renz Luna sa dagdag na detalye. Dahil na matakod pa sa daraga ang tataramo na basura, pinagpapakusog pangunyan kan Menro Daraga sa Taingat sa Sir Henry Maceda ang solid waste management sa mga barangay na kung saan nagkakaiguan ng lecture sa inyong grupo sa mga barangay council magin man sa mga residentes kung paano gibuhon ang proper waste disposal. Kasarabay naman yan kay ni pinagibong lecture iyuman ang pagkakaiguan man ng lecture manungod sa paggibo ng mga pampataba sa daga na gamit ang mga biodegradable o sa mga nabubulok na mga basura na pinagdidiretso dyan sa sitio, sa sarong sitio sa San Ramon Dargalbay na kung sa inyo dyan pika-process kan Menro ang mga nakakolekta ng mga nabubulok na mga basura asin pinagibong fertilizer tanganing makatabang sa mga paraoma. Kaya sa ngunyan na pinagpangapodan man kan Menro Daraga sa kabos ng mga residentes magin man sa mga barangay na magpartisipar sa nambitan ng lecture dahil hindi na maulit pa na kaito pa nga ning pinagtatakod na pagbasta basura nasa Daragana asin sa gunyan yan iyuman ang sa indang pangapodan ng pakipagtabangan-tangan ng dakulman ng mga paraoma ang matabangan sa tahaw pakita o ngunyan na nasa tahaw pakita nin pandemya. Magdagdabareta, Renz Luna, DC. Number 9 most wanted person sa Bicol na dakop sa Caloocan City. Detalye kay Jimmy Nasalita. Na
nahulog na sa kamot kan mga otoridad ani kasyam o rank number 9 most wanted person sa Region 5 kung sa Intaga Iraya Norte Uwas ini alagad nagparatago duman sa Phase 1 Old Sabarte Road Bagong Silang Caloocan. Dinuman ini kan sarong composite kan kapulisan sa Godmatrayon po, nadakop ang sospetsado si Ediboy Tiokson Riglos, 40 anyos. Yaon na hiningon niyan digdi, murder as in 2 counts, frustrated murder. Ang kaso kay ni, dainin na piyansa, kung sa ingon niyan pangunya ini, digdi sa Albay, dahilan sa natuntun kan mga pulis, ang pigpataguan kay ni na lugar, duman sa Caloocan. Sa ngunyan, yaw na ang persona sa Regional Special Operation Group sa Laogan Campo, Simeon Ola. Mga dagdag na parita, Jimmy Nasalita, DZGB News. 277 na mga registered voters sa Tabaco City tinangkas sa listahan. Jomar Bien sa report. Pasok, Jomar. Roger, at 277 mga registered voters sa siyudad ng Tabaco ang tinarangkas sa listahan. Ini matapos madiskubre na 889 digdi ang mga gadana, mantang 88 ang deactivated na o nagbaralyo na sa ibang lugar. Sa susug kay Attorney Sunshine Olaguer, ginibunin din ka nakalihis na bulan kan saro-saro nindang pigjack ang gabos na mga nakalista sa indang database sa sangunyan iguanin na 82,142 na registered voters ang siyudad kan Tabaco pangapudan kan abogada na dapat aprobitsaran na ngunyan kan mga gusto pang magparehistro ang panahon na bangday panagabot sa plaso kan pagpaparehistro. Dahil sinabi na ibitaran na magsurusuan sa pinakaultimo ora dahilan sa posibleng problema sa kailangan na COVID. Ang ultimong aldaw kan pagparehistro iyon sa September 30. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB. Oras sa Pilipinas, alas 6:25 na. GB News Express. News Express. GB News Express. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals. People of dignity, integrity, and compassion. People who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, your success, our word. Aray! May alaga kang maasahan mula sa Unila. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino.
Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos. The new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Tawang batay mo ko hiniga para doon ang salbay plema. May halamang munti, nagkaroon ng pampamilong tawang pinay lagundi. Nasa Playstore Smart Kids yan, sarap na sa orange. Sa ubo ng baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tignan mo po, sarap na huminga. Lemex na kundi for kids na. Talagundi, Lemex. Defex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Ang pinagalan, kinakripisyohan, kinakrutan, daibig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may pusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Usog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ipapa-smart padala si Mama! Saan pa kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saan, smart padala agent mo gusto i-claim ang padala. Ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion ako. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pilipinas, saan ka pupunta? Tagal mong nakaparada. Wala bang magmamaneho? Ba't paatras ka? Di ba dapat umaabante ka? Pilipinas, saan ka pupunta? Naliligaw ka yata. Oops, mababangga ka. Baka kailangan mo na magtuturo, di lang manduduro.
Yung di bolero, may plano. Hindi importante apelyido. Yung totoong Pilipino, maka-Pilipino. Kailangan mo ng leader. Para sa susunod, Pilipinas muna. May kilala kami, si Leader Lenny. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bibito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bibito. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:35 na. Paragos kita ngunyan sa mga darakula niya tong bareta. Ipinahayag po kan Malacanang na nakatalaan na magsumiter ng propestong sobra sa 5 trillion budget para sa taon 2022. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque na pinakadakulang budget ang tinagamahan kay ni iyo ang para sa social services sector kung sa minabot sa 2 trilyon. Initanganing marespondehan ang pangangaipo sa panahon kan pandemya, nakasimbagan man sa pangako ni Presidente Rodrigo Duterte na walang maiiwan, walang iiwanan. Ang propestong budget isusumiter sa National Expenditure Program kan Kongreso sa Lunes, Agosto 23, 2021. Kinumpirmar kan Department of Labor and Employment na nagpositibo sa COVID-19 si Labor Secretary Silvestre Billo III base sa informasyon na pinaluwas kan DOLE, Public Information Office. Si Billo asymptomatic asin mantinidong nasa magayon na kondisyon ang salud kay ni. Sigon sa DOLE, apisar kan babakuna pa sana. O bakunado si Bello, pinagtatamaan pa man giraray ininin COVID-19 asin sangunyan, naka-self-quarantine sa sayang harong sa Ilagan. Napag-araman na bago nagpositibo sa COVID-19, kinumpirmar niya na nagresibi na ininin mga opisyal asin bisita ang sekretary sa sayang opisina asin nagbiyahe pa man sa ibang lugar sa nasyon dahil sa pagigibong paghiro tanganing maitong ayuda sa mga obrero na apektado kan pandemya. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal. Maski na nga ni tinamaan in COVID-19, alagad padagos ang serbisyo asin pinag-inganyar ni Mayor Isko Moreno ang sayang mga pag-iriba sa lokal na gobyerno na magpadagos kan serbisyo sa mga namanuaan sa likod kan pandemyang namamatayan sa ngunyan. Sinabi ni Mayor Isko Moreno sa sayang mga local staff na nagpadagos sa aksyon asin padagos na magtrabaho para padagos ng malabanan ang paglakop kan COVID-19. Sayang sinabi na ang gobyerno asin ang iba pa bilang kapital kang nasyon dapat dadai magpundo may kinaraman sa laban lalo na kontra sa nagakaulakit o mas lalong nagakaulakit na variant kan Delta virus mantang ang bilog na National Capital Region asin kataraning na lugar asin ang lokal na gobyerno kan Manila nasa irarom kang enhanced community quarantine. Apera kay ng lokal na opisyal padagos man sa pagmeeting via Zoom asin panagos ang pagtaon ng serbisyo sa mga estudyante, mga residentes, maging sa mga teachers sa syudad. Sa meeting na ginibo, nasa 185,734 na mga pamilyas na ang nakaresibi kang ECQ assistance. Asin sa latest na data kay ni, ang DSWD nakatao manin sobra sa 1 milyon o 1.1 milyon na asistensya siring man para duman sa mga tao na nakaresibi naman kay ni sa ibong nalado 1 milyon
136,628 ang mga taong mana nakaresibin ng vaccine sa syudad sigon sa Manila Health Department. Sa ibong nalado, mantinidong nasa hospital o sinabi man ni Dr. Grace Padilla, Santa Ana Hospital Director, na si Mayor Isko asin sa iyang Vice Mayor na si Hani Lacuna Pangan, iyon mantinido na nasa hospital asin padagos na nag-recover sa sinabi ng helang pagkatapos na ini nagpositibo o magpositibo sa COVID-19 kano minaging semana. Alas 6:38 oras po sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Milo, buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kaya nga araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnola Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon, ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnola Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnola Juice at Philnola Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ng pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check.
Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! TV News Express. TV News Express. Mga tugang, dahil po maiwasan kan ibang world leaders na basulon si US President Joe Biden at ng nasyon kan Amerika dahil sa nangyaring kariribukan sa Afghanistan. Sinabi ni British Prime Minister Boris Johnson na naging makaskas ang gabos na mga pangyayari pon kan magdesisyon ang US na tanggalon ang sendang mga soldado sa Afghanistan. Magkakanigo na mag-iribanan ang mga western countries para mapugulan ang pangingibabaw kan Taliban. Namundo manin marahay si Canadian Prime Minister Justin Trudeau sa nangyaring krisis sa nasabing nasyon. Padagos man ang sain ng pagbabantay sa mga nangyayari sa Afghanistan. Nakatalaan man na dublihon ni Australian Prime Minister Scott Morrison ang saindang pagigibong lakdang para dagos ng maibakwar ang saindang mga namamanuaan na naipit sa Afghanistan. Nagsumiter po ang Pfizer-BioNTech sa gobyerno kang Estados Unidos. Initial na clinical data na may kamautan na maghagad din permiso para makapagbakuna nin ikatulong doses nin bakuna. Sigon kay Pfizer Chairman as in Chief Executive Officer Albert Bourla na nahiling sa datos na mas halangkaw ang nakukuhang antibodies level kang mga natudukan in third dose matapos mabakunahan kan primero as in ikadawang dose. Suportado man ini ni BioNTech co-founder Igor Sahil asin tinawanan doon na nakakatabang ang booster vaccine sa pagbawas ng infection asin disease rates sa mga individual na nabakunahan na. Enot na inapurbaran kan US kan nakaaging simana ang booster shots kan Pfizer, BioNTech asin Moderna para sa mga maluya ang immune system. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan, mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz. Padigmar, good morning. Good morning, DP. Maging maingat ang aning mapababa ang peligro na magkaigo ng COVID-19. Inanabiso kan World Health Organization Philippines. Sigon sa ahensya, magigibo ini sa pagi kang pag-iwas sa rumul-umul ng tao asin kulob na lugar. Mantineron ang distansya at least 1 meter sa ibang tao. Buksan ang bintana kung posible. Magugas ng kamot asin magsulog ng face mask. Nagdagdag ang WHO Philippines na magpabakuna asap kung may pagkakataon asin terming magkaigwa at naigot na koordinasyon sa sendang LGU. Karong tagirumdum kan DZGB, DOH asin ang WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19. Ligtas ang mayroon. Business News. Madidifisilan daw ang kadaklan kan mga negosyante ngunyan na itawan sa indang 13th month pay kan mga empleyado. Inan sinabi kan Employers Confederation of the Philippines o ECOP sa tahaw kan Padagos na namamatay na krisis dara kan COVID-19 pandemic. Kasi pinapautob na lockdown. Sigon kay ECOP President Sergio Ortiz Luis Jr. na day Padagos na nakakabangon ang negosyo asin malabog man na mag-avail sindanin loan para magtao ng 13th month pay. Inot ng kinontra kan ECOP sa mga
magpapautob din lockdown pero wala sindang maginibo kundi magsunod sa gobyerno. In kaso palawigon pan implementasyon kan Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Metro Manila. Report sa kamugtakan kampanahon kay ba si Ariel Samodio. Maray na aga po. Para po sa tuyang weather forecast nung inaan daw ni Merkules, padagos na nakaka-apekto sa satong nasyon ang easterlies o anduro sa nagahali sa dagat Pasipiko. Ang kapikulan sa maghapon nilalauman na magkakaigwanin pagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan. Suglipaman ang mga pulong pagkuran o pagkikilat asin pagtaguldol. Ayuyaman hanggang sa katamtaman na duros na sa timong sirangan hanggang sa sirangan at mairal na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-aalod kan kadagatan. Ang nilalauman ang ang temperatura sa maghapon 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:33 ng nilaga at sinmasulok at sa alas 6:05 ng hapon. Alibigay sa Diyos di Pagkasa, Ariel Samodio. Sa 500 years of Christianity. Halos maabuan Manila Cathedral pagkatapos kan Giyera Mundial II. Inang naging pailihan kan mga persakan Filipino kung kaya naging target kan mga Hapones sa inapod na Battle of Manila. Kan magkulpang labanan, haloy na paparaber na pinunan ang pagrestorar kan simbahan sagkod na magpuon kan 1954 sagkod 1958 si Cardinal Rufino Santos ang namahala kang restoration sa disenyo kan kaini katuwang niya si Arkitekto San Fernando o kaya si Fernando Ocampo kan taon 1970 naging makasaysayan ang pagbisita sa Pilipinas ni Pope Paul VI o VI kan ini magselebrar nin banal na misa sa Manila Cathedral kan Abril 21, 1981 nagpalawas in orden si Pope John Paul II kung sain pinag-angat kay niyang estado kan Cathedral pasisiring sa sarong minor basilica. 500 years of Christianity. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, Andy Espinar sa Special na Istorya, News Director Edwin Peralta. Talado lokal, katuwang man si Angel Mostaza, sin po ang report kan Mega Force Patrol. Ini ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat ma-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Idaduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Takes and go beyond Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo
title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more detail. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat buso. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing na kaipuhan mamili pa. Magbayo Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayo Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may Judawi. Kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer business. Pinapawis, huwag magtitiis. Pag Judawi. Kontra amoy pawis. Texado at fresh ang gawin. Dahil may 24-hour. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, new Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong, Joey Salceda, may tapang sa edukasyon. Yan si Kong, Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong, albayano orgulyo at idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, hindi kasi yan yarong infrastruktura mga tinampo. Sa tabang niya may eroplano, tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita o garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong, albayano orgulyo ang idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, hindi kasi yan yarong yo. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neosep ka na. Neosep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neosep. If symptoms persist, consult your doctor. Neosep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Baka nagdadangog si manager. Sino nga yung manager ng LCWD? Manager is plana. Buda sa ibang mga miyembros ta dyan kang board of directors, tabi. Kadakol kang reklamong nagpapaabot sa kuya digdi, may kinaaraman po sa kakulangan nin supply nin tubig sa saindang lugar. Baka po pwedeng ma-explicar nindo ini sa publiko. Ang latest ngunya na reklamo sa kuya, haling kasuhapon, may mga nagtirek sa kuyang tagagugon, mauyod, taga barangay, Partikan Barangay 16. May taga Pinarik. May taga Bugtong. May taga Bugtong. Ang complaint, mga tugang kan mga listener ta, pagkaaga o hapon daing tubig, minaabot ang bulos, mga matanga na. Mapagal baga ang pagbabantay sa pag-stack ng tubig sa pagkabanggi. Baka po pwedeng matawan ng ki-attention ini, o baka day nindo aram, pipa arami po sa indo, as in pipa abot mi po sa indo ang concern. Tali nga oni, may dagdag nga ni palan sa ina lugar ini. Ito
Sa bugtong po alas 12 ang tubig nagaabot. Garo ihi 5 tapos 5 maluyahonon ang daipang alas 6 pundo na paghapon. Grabe ang perwisyo kang LCWD. Pangpaluya kang immune system ang siste tag graveyard shift. Mahalat magpuno minsan nakang nangingiturog pa nag-uurula na supig pupuno. O ilingan nindo yan. Baka po pwedeng ma-aksyonan ini. Bata baga pagdaing tubig ang nami-mention LCWD. Actually, ang supplier ninda, yung pan PhilHydro. Maynilad PhilHydro. Hello? Hello? Hello, good morning. Good Sir morning Henry. po. Good morning po. Ay, nako, Henry. Digdi sa Banyadero. Ang arong may gari na kami may gwardya. Oh, nata po ito. Oo. Iyan ang water district na iyan. Oh. Nagagastuhan na kaming maray. Ay, Almost 200 a day. Mhm. Saing kami para kuakaan. The whole day. Mapabulo siya, gari na baga. So, makusog pa nga ni ang ihi. Ano ba yan? Grabe talaga si Henry. Aloy na ini. Pirang bulan na po, ma'am. Henry, magigibuhan talaga si Paagi. At tayo na nga ni. Pirang bulan na po nindong nabati nandyan sa area kang Banyadero. Diyos ko, Henry, labi na po, Sir Henry, one month. Salbatan. Sir Henry, mas kaya po po, digdi po ang kang residence kang Barangay 6. Diyan po sa ARC kang Barangay 6. Iyo po. Igwa dyan na gari Albert na pigano so water district. Every afternoon, nagkatarga sindang tubig. Ay, napangyayari. Maano daw po iyan? No? Yung nga daw po ang residente kang Barangay 6 na matauan ki source kang tubig. Tod, ma'am, padumanan ko po sa LCWD. Diyan na 7:30 and 9. Grabe po, Henry. Opo. Halos dahil na po kaming turong. Ay, at Grabe ayaw na nga. naghihiri lang na po kami. At mani po, grabe na, stress po. Sabi baga kanso texter tang taga-bugtong, nakapababa ka immune system, tapirmi kang pirot. Yes po. Oo. Yes po, Sir Henry. Iyo po. Salamat, ma'am, sa informasyon, ha? Salamat po sa informasyon. Thank you po, Sir Henry. Okay, welcome po. Bye-bye. Di ba? Hindi mo na yan. Pirmi kang pirot, dugad sa kapirot mo, nangiturog ka, suminobra sa tubig duman sa pigpapanuan mo, ilalo na tabi, jing na kuhan, di ba? Ano problema ka? O, iling nga po ni. Sa ay pareho pala, o so text ni, o sa apod ni madam, sa Banyadero, please po, patabang man po. Salamat. Tapos nagbabayad man kami kitultul. Paano na po yan? Salamat. Sabi man ni Don Boboy, Clemenya, mas kidigdi sa muya maluyuhan ang tubig. Mati pa. Nailing muna. Diyan ini sa Hamura Subdivision. Dapat talaga ma-interview tatod ang water district. Buda, asikasunin da ini. Diyos ko. Ang mapagal pati sunagahalat, lalo na kung day mo aram, kung anong oras maabot, yan ang tunay na kakapiste. O, saraw pa yan, sabi ni Canuel. Good morning, kami digdi sa Barangay 15, wara kaming tubig, maaga na tabi, may tubig, Salbatana. Kaya gayon sige ang atabon minamata si Dr. Alan Lucanyas, nag-aabang kan tubig na early na atabon nononon. Barangay 15, lakupalan. Mga mahihinang nilalang kamo. O, sandali niyo. Sa Ligaspi, kami nga ni sa daragat, taon na o 5 bulan ng warang tubig. Sa daragat nga ni, tanaunang daing tubig. Mas kidigdi sa Barangay Bonot, iyo mantabi, maluyahon, mati pa. Good morning. Ano na yan? Happy birthday kay Jose Joseph Kiambao. Aki ni Don and Vida. Greetings from Tita Beauty. Ay nako. Sige tayo priority tayo ni sa LCWD. Kung bako apudan ta naman si Mayor kayo ni. Hello, good morning. Hello. Nawala, di ba? Tayo nakitang katultuli. Kami man po digdi sa mauyod o dain na nagtuturog kung kapapano kan tubig. Paghuna may pigaayos na sana po maaksyonan. Sana po maaksyonan. O sabi ni Joker,
digdi sa muya matubigon, malinigon patabi, bako na prime water ang supplier may. Ay, si Joker, may maray ka pa, may sariling linya. Di ba? O tabi mga 7 at baka mahagilap ko lamang si Manager Isplana kang LCWD. Sa Teachers Village Phase 1, maluyahon ang tubig. Minsan, nawawaran pa 2 beses na akong nag-complain sa LCWD. War action, sus ko salbatana, lako palansing. Dai na kami nakakalaba, ang problema tubig pa, ano ito? Problema kan tubig, daog pang Manila. Pati sa Purok 5, kang Barangay 8, Washington Drive, gari na kamo apek, permi na dadamay ang apek, kang LCWD, sa Barangay 1 Mandaa. Ano na? Sa Sunrise, maluyahon ang tubig, gariihi ang bulos. Magtugang na sa serbisyo ang LCWD budang apek, permi na rarabay ang apek. Sa Central City, 2 weeks na warang tubig, nagaabot matanga, nagkakahilang na, kakabantay sa tubig. Salamat po, God bless. Digdi sa Anaha, wara naman tubig. Pag 8 a.m. po, salbatana, ano na yan? O sige, Lowensa, i-priority ang LCWD toda. Maray kaan mag-deep well na kita gabos, ilingon ta daw kung may customer pasinda, sisay ang pierde. Ang suwestyon ni May Arlene Manangan, mag-deep well na sana. Sa tula-tula, man, wara tubig. Lakop sa Ligaspi, sa Pinarik, 1 a.m. Nagabot ang tubig tapos pag 5 a.m. wara na. Maluyaw na sa Pinarik. O nga ni si Jing, na problema pag daing tubig, tadrap ang pagkakarigos kayo ni. Baka pwede mas ipasuspend na mo na yung minimum ng water district. Yung mananggad, ano? Sige, taon na. Mag-restoryan tanduman sa Anapot. Marunong tatabi si manager ng LCWD. Salamat kan sa pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programa ng Anapot. Thank you. Bareta alas 7, susunod na. GB as all. God bless us all. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones,